às leth Luath Press gu cur air bhog, tha Ceud Dàn as Fheàrr Leinn. Is mise Catrìona Mhoireach, cathraiche Chomhairle nan Leabhraichean, agus tha mi uabhasach toilichte gu bheil sinn a' cur an leabhar a tha seo air bhog mar phàirt de Sheachdain na Gàidhlig ann an Dùn Èideann, agus ged as ann an Dùn Èideann as àbhaist a h-uile càil a bhith a' tachairt, nach math gun urrainn do dhaoine a bhith còmhla rinn bho air feadh an t-saoghail, agus ma tha aon mhaitheas air a bhith glaiste anns na dathannan againn fhìn, 's e gum faigh sinn air cothrom a bhith cèilidh air a chèile anns an dòigh virtual a tha seo. So chan eil aon mhaitheas air Covid co-dhiù. Nise, seo an leabhar àlainn a tha sinn a' cur air bhog a-nochd. Ceud Dàn as Fheàrr Leinn. Air a dheasachadh le Pàdraig MacAmhlaigh. Pàdraig MacAmhlaigh, tha mi, siud a' chiad mhearachd dhen oidhche. Cus chraoladh, darling, Pàdraig MacAoidh, an t-Ollamh Pàdraig MacAoidh. Agus a' chompanaich Jo NicDhòmhnaill, agus tha an leabhar air fhoillseachadh, tha, le Luath Press, agus abair thusa leabhar, tha e dìreach àlainn. Agus chan eil mi a' tuigsinn idir ciamar a rinn Pàdraig agus Jo an taghadh dha na 100 dàn a-mach às na mìltean de dhàin a th' againn, a tha sinn a' dol a chluinntinn mu dheidhinn sin a-nochd. Agus gu dearbh, cha b' urrainn dithis na b' fheàrr airson an taghadh sin a dhèanamh. Mar a thuirt mi, an t-Ollamh Pàdraig MacAoidh, a tha na òraidiche ann an litreachas aig Oilthigh Chill Rìmhinn, ach cuideachd na bhàrd uabhasach math e fhèin, le dà chruinneachadh thuige seo, gu leòr agus nàdarra a-nochd air a' bhliadhna seo fhèin. Agus tha thu còmhla rinn a-nochd, tha mi a' smaoineachadh, a Phàdraig, ann an Dùn Èideann? Tha, tha, sìos an Dùn Èideann, tha tioram an-dràsta, 's math sin. Chan eil e cho dona 's a bha e air an fheasgar co-dhiù. Chanainn gum biodh Pàdraig MacAmhlaigh air roghainn fìor, fìor mhath, 's dòcha nas fheàrr na mise air a dhèanamh, agus tha mi airson an leabhar sin fhaicinn cuideachd. Uill, an dùil an e bàrd a th' ann am Pàdraig MacAmhlaigh, feumaidh sinn sin fhaighinn a-mach, tha mi a' smaoineachadh. Ach trobhad, feumaidh mi meal-a-naidheachd a chur ortsa an-diugh, oir tha mi a' tuigsinn gu bheil nàdar air faighinn air liosta fhada, tha, Leabhar na Gàidhealtachd. Tha sin dìreach air ainmeachadh, nach eil? Taing mhòr airson sin. Tha an liosta sin dìreach sònraichte, na leabhraichean uile a th' air, so 's e urram mòr a tha sin. Cha bhi mi air an geàrr-liosta idir, ach tha mi cho toilichte gu bheil mi air an liosta fhada co-dhiù. Uill, tha 13 leabhar air, chan eil fhios agam cò mheud leabhar a bhios iad a' cur air a' gheàrr-liosta, chan fhaigh sinn a-mach gu na Màrt dè na leabhraichean a tha sin. Na Màrt. Ach meal-a-naidheachd co-dhiù, gu dearbh. Agus shuas anns an Eilean Sgitheanach còmhla rinn tha Jo NicDhòmhnaill. Bha Jo ag obair bliadhnaichean mòra aig Roinn na Gàidhlig aig a' BBC, tha i ag obair air prògraman aithriseach, prògraman foghlaim. Tha i an-diugh ag obair air a ceann fhèin, fhathast a' craoladh, na rannsaiche, na sgrìobhaiche agus na h-eadar-theangaiche i fhèin, ach le ùidh mhòr mhòr ann am bàrdachd, nach eil, Jo? Tha ùidh mhòr mhòr agam ann am bàrdachd, bha ùidh mhòr aig m' athair ann am bàrdachd, bha e na shuidhe air tac an t-seann fhuarann agus a' dol a-mach le eathann de rudeigin mar The Fighting Temeraire. 'S e bàrdachd Bheurla a bha iad a' faighinn à sgoil, ach an uair sin dh'ionnsaich e dha fhèin Gàidhlig a leughadh, agus bha an-còmhnaidh leabhar bàrdachd aige sìos ri cliath an t-sèitheir aige. So tha ùidh mhòr agam. Tha, agus tha mise a' smaoineachadh gur e rud a tha, an ùidh a tha sin ann am bàrdachd, gur e rud a tha san fhuil ann. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil e a' ruith tro theaghlaichean, 's urrainn dhomh sin a ràdh. Agus bu chòir dhomh ainmeachadh an leabhar prìseil a dheasaich thu fhèin, Cuimhneachan, gu h-àraid a' smaoineachadh air an latha againn an-diugh, sinn a' cuimhneachadh air, tha, feadhainn a chaill sinn anns a' chogadh. So Cuimhneachan, an leabhar a dheasaich thu air bàrdachd a' Chiad Chogaidh, thàinig a-mach bho chionn ceithir bliadhna a-nis no mar sin, ach 's e leabhar prìseil a tha sin. Agus cha b' urrainn dhuinn seo a dhèanamh às aonais, uill, tha aon bhàrd cliùiteach againn, ach tha dithis bhàrd chliùiteach eile againn cuideachd, Anna Frater shuas às an Rubha ann an Leòdhas, agus ann an Glaschu, Niall O'Gallagher, bàrd baile Ghlaschu. Fàilte air an dithis agaibh. Ciamar a tha e shuas an Leòdhas a-nochd, Anna? Och, bhiodh, agus tha beagan trang, tha bùrn air a bhith ann an-diugh, tha lochan agus lèigean air nochdadh far nach robh iad a-raoir. Co-dhiù, tha e air tiormachadh beagan an-dràsta, ach 's e latha gu math mì-chàilear a bh' againn shuas an seo an-diugh. Uill, tha e caran fliuch an seo cuideachd ann an Glaschu, Niall, nach eil? Aye, chan urrainn dhomh mo làmh fhaicinn air mo bheulaibh. Uill, bu mhath leam cantainn ris an luchd-èisteachd, a h-uile duine a tha còmhla rinn, agus tha fhios agam gu bheil grunn math còmhla rinn an-diugh, ma tha ceistean sam bith agaibh do dhuine sam bith dha na ceathrar a tha còmhla rinn, faodaidh sibh an cur thugainn le bhith a' dol gun an rud a tha seo aig bonn na sgrìn agaibh, Q&A, air an chat, no ma tha sibh air na meadhanan sòisealta, tha cothrom agaibh sin a dhèanamh cuideachd, agus nì mise mo dhìcheall sùil a chumail air sin tron oidhche agus ceistean a thogail aig, 's dòcha tron, fhad 's a tha sinn a' dol tron an rud, ach cuideachd aig an deireadh. Ach tha mi airson tòiseachadh le bàrdachd, agus aon de na dàin a-mach às na 100 dàn, agus tha mi a' dol a dh'iarraidh air Niall innse dhuinn dè tha an dàn a tha e fhèin air taghadh, chan e dàn leis fhèin, ach dàn a roghnaich esan a-mach às na 100 a tha seo a bha airson aithris agus bruidhinn rinn mu dheidhinn. Tapadh leat, seo fear de na dàin as fheàrr leam uile gu lèir. Shaoil mi gum b' iomchaidh dàn cogaidh a leughadh a-nochd. Agus mas math mo thuigse, rinneadh an dàn seo anns an Eadailt, 's dòcha dà bhliadhna às dèidh mar a chunnaic Deòrsa MacIain Deòrsa an ionnsaigh air baile Bizerta, 's dòcha am baile as fhaide gu tuath air mòr-thìr Afraga. 'S e trom-laighe a th' anns an dàn seo, ach tha e cuideachd na ùrnaigh, 's dòcha, fhuair Deòrsa MacIain Deòrsa meatarachd an dàin seo bho bhàrdachd chràbhaidh na h-Eadailt, ach ma tha Dia anns an ùrnaigh seo, 's e Dia a th' ann a tha gu math fada às. Bizerta. Chì mi ri geàrd na h-oidhche, dròs air cridhe na roinn is thall air fàire, a' clapail a sgiath, a' sgapadh 's a' cìreadh rionnagan na h-àirde. Shaoileadh tu gun cluinnte, gu cian o bhoillsgein ochanaich no caoineadh, rann corraich no gàir fuatha, cuairt chon cuaich-uaigh no ullart fhaolchon, gun ruigeadh drann den àirneart, an aonais àm air iomall fhèin an t-saoghail, ach siud a' dol a leud, ri òd is speur an tostachd olc is aognaidh. Ceinneam nochd gu h-orra na sràidean bochda anns an sgèith gach uinneag, a' lasraichean 's a' deatach, a' stradagan is sgreadail a luchd-coinnidh, is taigh air thaigh ga reubadh, am broinn a chèile, am brùchdadh toit a' tuiteam, is cò a-nochd tha g' fhadachd, am bàs a theachd gu grad nan gainnteamh uile, no spàirn is chlach is challan, air bhàinidh a' gairm air cobhair is nach cluinnear, cò a-nochd a phèas seann chìs àbhaisteach na fala cumanta. Uair dearg mar lot na h-àraich, uair bàn mar ghille chroitean leagail-èididh, a' dìreadh 's uair a' teàrnadh, a' sìneadh le sìth àrd 's a' call a mheudachd, a' fannachadh caraideil, 's a' gad mar anail dhìol air dhèinead, an toileach na chridhe 's na chuisle, chì mi na bhuillean a' sìoladh 's a' leum. An dròs na fhaoilt air fàire, na fhàinne ròis is òir am bun nan speuran, a' brèignachadh 's a' gaothadh le shoillse sèimhe àrsaidh àrd nan reultan. Tapadh leat, a Niall. Dàn cumhachdach air am bi mòran às an èisteachd eòlach, tha mi a' smaoineachadh, agus tha fhios agam gun robh Anna a' beachdachadh air an dàn a bha siud airson aithris cuideachd, agus tha mi a' smaoineachadh gur e dàn a th' ann, ma tha daoine eòlach air obair na còignear bhàrd mhòra mar gum biodh, tuigidh iad carson a bhiodh 's dòcha an dithis aca airson leithid de dhàn a thaghadh. Tha e cumhachdach dha-rìribh. Sin an aon dàn fichead às na 100, agus tha glè iomchaidh air an latha seo gun teagamh. Agus cluinnidh sinn tuilleadh bhuatsa, a Niall, nas fhaide air adhart nuair a bhios tu ag aithris fear de na dàin agad fhèin a tha air faighinn dhan an leabhar. Ach tha mi airson tionndadh gu Pàdraig agus gu Jo a-nise. 100 dàn, uill, abair dùbhlan, bha mi air feasgar an-diugh a' bruidhinn ri Cathy agus bha mi ag ràdh, chan eil fhios agam ciamar a rinn sibh e, agus tha mi airson gun innis sibh dhuinn, 's dhan a h-uile duine, ciamar a chaidh sibh timcheall air a' phròiseact seo anns a' chiad àite. Dè chuir sibh romhaibh, a Phàdraig, an toiseach? Uill, bha sinn ag iarraidh gum bi an leabhar seo a' toirt sealladh a-steach dhan litreachas air fad. Bha sinn ag iarraidh gum bi farsaingeachd ann. Bàrdachd cloinne, bàrdachd gaoil, bàrdachd mu bhàs, bàrdachd bho gach pàirt de dh'Alba, bho thall thairis, cuideachd o gach linn. Agus bha sin dìreach a' dèanamh rudan nas miosa, nas duilghe buileach. Leis gun robh an roghainn air fad sin, gun robh sinn ag iarraidh gum biodh e cho farsaing. Ach bha sinn cuideachd ag iarraidh gum, chan e dìreach an roghainn againn fhìn a bhiodh ann. Bha sinn ag iarraidh gur e deasbad a bhiodh ann, no còmhradh a bhiodh ann. Gum bi sinn a' faighinn molaidhean agus beachdan bhon mhòr-shluagh air fad agus fhuair sinn na ceudan de mholaidhean sin. Agus bha sinn, bha againn an uair sin ri bhith a' cur sin còmhla eadar sinn fhìn agus còmhla ri panel, agus ga ghearradh sìos agus ga cur stuth eile ris, dìreach feuchainn gum bi nàdar de sgeul tron leabhar cuideachd, nach bi a h-uile rud mun aon chuspair. Agus 's e obair fìor mhòr a bh' ann. An cruth a th' air an-diugh, an cruth mu dheireadh a bh' oirre, leis an sgeulachd sin, 's e obair Jo a bha sin gu ìre mhòr. Bha ise dìreach cho sgileil ri bhith a' tarraing rudan còmhla agus bhith cur dreach gu math inntinneach air an leabhar. Uill, Jo, dè na crìochan mar gum biodh a bh' agad, ciamar a chaidh thu timcheall an taobh a bha sin, ma-thà? Uill, cha robh crìochan againn an seo nuair a thòisich sinn. 'S e sin an rud a bha sinn cinnteach às. Bha sinn airson èisteachd ri duine sam bith aig an robh beachd agus tha mi a' creidsinn gun d' fhàs cuid de na caraidean againn gu math sgìth ag ràdh, dè chuir thu anns, dè chuir thu anns, dè do bheachd air siud, dè do bheachd air seo. Ach aig a' cheann thall, uill, tha mi a' smaoineachadh gun robh a h-uile liost a rinn sinn agam air mo bheulaibh an seo, agus gun cuirinn match riutha, bhiodh an taigh na cheann. Bha liost an dèidh liost an dèidh liost, agus bha am panel a bh' againn, bha iad uabhasach taiceil, uabhasach cuideachail, agus tha còir againn taing mhòr a thoirt dhaibhsan, tha Iain Dòmhnallach a chleachd a bhith aig Comhairle nan Leabhraichean, agus tha Mòrag Anna NicNèill ann am Barraigh, agus Dòmhnall Uilleam MacGilleMhoire, a tha os cionn Stòrlann, agus cò nì sinn fhàgail às, Eilidh NicCarmaig. So, ceathrar gu math eadar-dhealaichte, ùidh mhòr aig ceathrar ann am bàrdachd, agus beachdan aca fhèin cuideachd, agus bha sinn a' cur liostaichean thuca, agus bha iad gan tilleadh, agus uaireannan, bha tomhas fada againn 's dòcha air dà thrian dhen a' bhàrdachd, beagan a bharrachd air sin, 's dòcha trì chairteal dheth, 's an uair sin bha dìreach deasbad ann mu dheidhinn, deasbad aig a' phanail, deasbad eadar mi fhìn 's Pàdraig. Gus mu dheireadh aig a' cheann thall, air sgàth gun robh deadline romhainn, bha Luath Press airson fhaighinn a-mach airson an t-seachdain seo, agus bha sin a' ciallachadh gum feumadh sinn tighinn gu co-dhùnadh, cha b' urrainn dìreach cumail a' dol 's cumail a' dol. Rud a bhiodh sinn buailteach air a bhith a' dèanamh, ach 's e dùbhlan glè mhath a bh' ann às an teachd sin. Aig a' cheann thall bha mi fhìn 's Pàdraig a' tighinn gu aonta air a' chiad dàn, agus rinn sinn sin. Agus tha e ann a-nis, math no dona, eadar gun còrd e no nach còrd e ri duine. Tha sinn an dòchas gun còrd rudeigin a th' ann ris a h-uile duine. Ò, tha mi làn-chinnteach gun còrd, Jo. Uill, cuiridh mise mo làmh suas agus canaidh mi gu bheil e a' còrdadh rium, 's fìor mhath. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sibh air obair mhìorbhaileach a dhèanamh leis. Ann am farsaingeachd nan cuspairean, ach eadar dàin a tha fìor aithnichte cuideachd, agus feadhainn nach eil cho aithnichte, bha feadhainn a' gabhail nach robh mise cho eòlach air, agus feadhainn a dhùisg tòrr chuimhneachain dhomh cuideachd. Agus feadhainn, tha mi a' creids gum bi duine sam bith le ùidh agus eòlas air bàrdachd, tha iad gu bhith sùileachadh gu bheil leithid seo de dh'ainm a' nochdadh co-dhiù, ach 's e rud nach bi fios aca dè an dàn a thagh iad bho Ruairidh MacThòmais no bho Shomhairle no bho dhaoine mar sin. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e pàirt dhen tlachd do dhuine sam bith a bhith a' faighinn an leabhar dhaibh fhèin agus faicinn dè dha-rìribh a tha sibh. Agus tha còmhradh an sin 's dòcha, is deasbad 's dòcha, ach tha e fìor mhath. Ach bu chaomh leam faighinn a-mach cuideachd ciamar a roghnaich sibh a' chiad dàn, chan eil mi a' ciallachadh ciad as in 100, ach a' chiad dàn a bha gu bhith air an duilleag anns an leabhar. Agus 's e sin Sìth Ghàidhlig. Uill, tha mi a' creids, 'S e dàn as fheàrr leinn a bh' ann, agus bha sinn a' feuchainn ri sin a chumail air thoiseach dhuinn fhìn fad na h-ùine. Agus bha mi air an dàn a bha seo fhaicinn ann am pìos a sgrìobh Art MacCarmaig nuair a chaochail Donnchadh MacGuaire, agus ghlac e m' aire gu mòr. Agus seachdain an dèidh, 's e Donnchadh a bh' air a sgrìobhadh, agus bha mi a' smaoineachadh agus gu fortanach, bha Pàdraig leam, cha robh sinn ag argamaid mu dheidhinn idir, gun e, seach gun e dàn Gàidhlig a th' ann, gun e dòigh glè mhath a bh' ann air leabhar a thòiseachadh, agus dh'aontaich sinn air sin, agus dh'aontaich sinn gu math luath air, nach do dh'aontaich, a Phàdraig? Dh'aontaich gu luath. Bha mi fhìn a' smaoineachadh gun robh e ionnsachadh a bhith a' tòiseachadh le pìos bàrdachd a bha cho pearsanta agus mu dheidhinn ciamar a bha Donnchadh a' faireachdainn mun a' Ghàidhlig. Chan e tòiseachadh le Hallaig, no tòiseachadh le rudeigin bho Donnchadh Bàn Mac an t-Saoir, no rudeigin mar sin. Chan e pìos mòr de bhàrdachd, ach rud a bha dìreach, ann an dòigh cho dìreach. Seo mar a tha mise a' faireachdainn mun a' chànan, mun a' chultar, agus cho cudromach a th' ann dha fhèin. Uill, tha mi air Gwen NicGuaire, nighean Donnchaidh, a chluinntinn a' bruidhinn mu dheidhinn an dàin sin cuideachd, agus gu dearbh tha e uabhasach pearsanta dhìse mar a shaoileadh tu, ach 's e mar a tha thu ag ràdh, Jo, 's e dàn a th' ann a tha a' bruidhinn ris a h-uile duine againn aig a bheil Gàidhlig, agus fìor àite a tha iomchaidh airson tòiseachadh leabhar dha leithid. Agus chanainn, mar a tha sibh ag ràdh cuideachd, gu bheil na h-ainmean mòra a tha sin air a bheil thu air a bhith a' bruidhinn, a Phàdraig, Donnchadh Bàn, Alasdair mac Mhaighstir Alasdair, tha iad sin ann, agus tha fhios gum biodh, ach tha e loma-làn cuideachd dàin is òrain gun urra. Chan eil fhios againn cò rinn iad, agus tha e cho snog gu bheil a h-uile càil a tha sin an lùib an taghadh agaibh cuideachd. 'S e sin pàirt de na farsaingeachd a-rithist. Bha sinn ag iarraidh gum bi na h-iomadh guth a bhith ann, mas urrainn dhuinn. Chuir sinn romhainn nach biodh aon phìos bàrdachd le bàrd sam bith, ach gun urra. Am bàrd mìorbhaileach sin às a' Ghàidhlig. 'S urrainn dhuinn cha mhòr 100 dàn le gun urra air a bhith a' taghadh an sin. Agus tha sin dìreach a' toirt sinn sealladh a-steach dha, chan eil fhios agam cò bha ga dhèanamh, ach cho cudromach 's a bha beul-aithris agus an traidisean sin tro na linntean suas gu latha an-diugh. Uill, nach cluinn sinn bàrdachd a-rithist, ma-thà, agus an turas seo tha mi a' dol a dh'iarraidh air Anna, tha, an dàn aice fhèin a leughadh, tuigidh sibh leis sin, tha i air dàn uabhasach brèagha agus pearsanta dhi fhèin agus dha teaghlach fhaighinn am measg nan 100 dàn. Agus tha inbhich agus clann-sgoile Anna gu math eòlach air an dàn seo agad, Màiri Iain Mhurchaidh Chaluim, mar a thuirt mi, gu math pearsanta dhut. Agus leis sin chan eil rian nach eil thu air do dhòigh gun deach a thaghadh am measg nan 100 dàn as fheàrr leinn. Dearbh, 's e urram a th' ann a bhith, dàn a bhith a' nochdadh anns an leabhar seo agus gu h-àraid bhon a 's e an dàn a rinn mi dha mo sheanmhair a th' ann, tha mi a' smaoineachadh gur e sin 's a-rithist, tha e gu math pearsanta. Agus dìreach is iad, tha e a' togail air agallamh a rinn i leis a' BBC. Chan eil fhios agam, nì thu fhèin, Jo, a bha a' bruidhinn rithe. Chan eil fhios, chan eil cuimhne agam cò thàinig a bhruidhinn rithe. Ach 's e, is iad gun do chaill i a sloinneadh, aon dha na rudan a thug buaidh oirre, agus gu dearbh, nuair a chaidh seo fhoillseachadh an toiseach, bha orna gairm, sheall mi dhi e, leugh i an tiotal 's chuir i fuip e. 'S e. Dh'fhàg i e, so làrna-mhàireach thàinig i 's thug i taing dhomh. Ach 's e seo, bha fhios aice cò mu dheidhinn a bha e anns a' bhad agus cha robh, I mean, so bha i airson a leughadh leatha fhèin gun duine a bhith ga coimhead. So, Dìreach do dhaoine, 's dòcha, nach eil cho eòlach air an dàn, an dèan thu beagan mìneachaidh air sgeulachd fhèin? Uill, aye, 's e a bh' ann, chaill mo sheanmhair a h-athair ann an tubaist an Iolaire, cha robh i ach 10 bliadhna a dh'aois. Gu dearbh, dìreach 13, ron an àm, bha i 10. Agus bha fios againn gun do chailleadh a h-athair anns an IOLA, ach cha robh i a' bruidhinn mu dheidhinn a cuimhne air na thachair rinne. Agus 's ann agallamh a rinn i dhan a' BBC, agus dh'èist mi ris an agallamh a bha sin, 's an uair sin thuig mi ceart a' bhuaidh a bha air a thoirt air a beatha, agus a-rithist pìosan dhen a' fhiosrachadh a bh' againn, is fear às a' bhaile againn fhìn a chunnaic e a' dol air an ròp. Agus bha e air an ròp nuair a bhris e, agus gur e sin, rudan mar sin, na criomagan dhen an rud a bha i fhèin ag innse air ithe a-steach dhan a' bhàrdachd. Agus 's e sin, a' bhuaidh, tha mu dheidhinn a' bhuaidh a thug e ormsa a bhith ag èisteachd rithese, ag innse mu dheidhinn a' bhuaidh a thug e oirrese. So seo agaibh Màiri Iain Murchaidh Chaluim. Tha mi nam shuidhe ag èisteachd ribh, agus tha mo chridhe a' tuigsinn barrachd na mo chloisneachd, 's mo shùilean a' toirt a-steach barrachd na mo chluasan. Ur guth sèimh, ur cainnt ag èirigh 's a' tuiteam mar thonn air aghaidh fhuar a' chuain, 's an-dràsta 's a-rithist a' briseadh air creag bhiorach cuimhne, 's an sàl a' tighinn gu bàrr ann an glas chuan ur sùilean. Bha e air an ròp an uair a bhris e. Agus bhris ur cridhe cuideachd le call an ròp, a Chaluim, air an robh grèim gràdhail agaibh fhad 's a bha sibh a' streap suas nur leanabh. Agus aig aois 10 bliadhna, cha robh agaibh ach cuimhne air a' chreag a bhiodh gur cumail cùmhnard, 's gach dòchas a bha nur sùilean air a bhàthadh tron oidhche ud, 's tro gach bliadhna ùr a lean. Chàraich iad a' chreag agus dh'fhàg sin toll. Chruthaich an sàl ur beatha agus chum e am pian ùr, agus ghiorraich e nur sùilean cho goirt 's a bha e riamh, agus tha pian na caillich cho geur ri pian an nighean, agus tha ur cridhe a' briseadh às ùr, a' cuimhneachadh ur h-athar, oir bha athair againn. Àlainn, dha-rìribh, tapadh leat son sin gu dearbh, agus a-rithist glè iomchaidh air an latha seo cuideachd. Agus bu chòir dhomh a ràdh, tha dà leabhar aig Anne, Cruinneachadh na Bàrdachd, Fon t-Slige, agus tha mi a' smaoineachadh gur ann às an leabhar sin a chaidh an dàn fhoillseachadh, agus cuideachd leabhar mu dheireadh a thug a-mach, Cridhe Creige. A' tilleadh air ais gu Pàdraig is Jo, bruidhnidh sinn 's dòcha mu dheidhinn na feadhainn dha na dàin. Tha fhios gu bheil na ceud a' còrdadh ribh co-dhiù, ach bidh feadhainn ann a tha nas pearsanta dhaibh fhèin agus tha mar sin. Ach robh tòrr, bha thu ag ràdh gun robh tòrr deasbad a' dol eadar an dithis agaibh, Jo, agus leis a' phanail, ach an deach sibh a-mach air a chèile aig àm sam bith mu dheidhinn, tha mi a' smaoineachadh a-rithist mu dheidhinn na bàird mhòra ainmeil, 's uiread a thaghadh agaibh. Tha e inntinneach ciamar a roghnaich sibh an aonan a-mach às an corpas mòr a tha sin, can aig Somhairle no aig Ruairidh MacThòmais. Pàdraig. Leigidh mi le Jo. Siuthad, Jo. Uill, tha mi a' smaoineachadh, uill, chuir e iongnadh ormsa co-dhiù, agus cha do bhruidhinn mi ri Pàdraig mu dheidhinn seo, chuir e iongnadh orm, ann an dòigh cho aontaichte 's a bha sinn. 'S e glè bheag de, cha robh aimhreit sam bith eadarainn agus cha robh, cha deach sinn a-mach air a chèile fhathast co-dhiù, ach cò aig a tha fios, mus bi an oidhche a-nochd a-mach. Agus, yeah, chan eil fhios agam dè do bheachd fhèin, a Phàdraig. Tha mi a' smaoineachadh ann an còrr is fichead, bha roghainn againn eadar dhà no trì no ceithir dàn leis an aon bhàrd. Ach bha iad uile cho làidir, bha iad uile cho math, ann an dòigh cha robh e a' dèanamh diofar. Agus chan eil mi a' dol a ràdh gu dè an dàn a thagh sinn, cha robh feum agaibh an leabhar a cheannach. Ach gu math tric bha sinn a' bruidhinn mun dà chuid, is ag ràdh, uill, bidh an dà chuid iomchaidh. Agus às dèidh sin ann an dòigh bha mi fhìn, bha àite againn anns an leabhar, agus dè an dàn as iomchaidh airson an leabhar, airson cha mhòr sgeulachd an leabhair air fad, a bheil sinn ag iarraidh pìos eile de bhàrdachd cogaidh, a bheil sinn ag iarraidh bàrdachd Ghàidheil eile, no a bheil rud eile ann a bhiodh 's dòcha beagan eadar-dhealaichte bho dad sam bith a bh' againn anns an leabhar mar-thà. Agus nuair a bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn, ann an dòigh bha sin beagan nas fhasa. Agus chan e 's dòcha roghainn againn fhìn a bh' ann aig an deireadh ach roghainn an leabhair fhèin. Bha an leabhar ag iarraidh, uill, tha mise ag iarraidh am pìos bàrdachd seo a bhith a-staigh gus am bi e a' dèanamh ciall. Tha mi a' smaoineachadh cuideachd 's e aon de na dùbhlain bu mhiosa a bh' againn, 's e tòrr dha na dàin a bha sinn airson a chur ann, bha iad ro fhada. Agus 's dòcha gun tug sinn barrachd ùine a' beachdachadh 's dòcha aon dàn agus a' cantainn, uill, dè a ghabhas fhàgail às, agus bha aon dàn gu h-àraid ann, chan eil mi dol ga ainmeachadh dè bh' ann, ach bha e air ais 's air adhart, 's air ais 's air adhart, 's air ais 's air adhart, agus bha e cho duilich ceathramhan fhàgail às, gus an robh dìreach ceann-latha romhainn agus b' fheudar dhuinn co-dhùnadh. Tha mise fhathast ag obair air sin. Ged a tha an leabhar, mise fhathast a' feuchainn ri roghainn a dhèanamh an sin. Ach bha sin doirbh. Bhiodh, creididh mi gum biodh. Ach tha mi a' smaoineachadh, mar a tha sinn ag ràdh sin cuideachd, gu bheil e cudromach, 's dòcha gum bi daoine a' fàs rud beag feargach nach eil sinn, nach eil mi a' toirt barrachd tuairmse air dè na dàin a tha san leabhar. Ach tha mise a' smaoineachadh gur e pàirt dhen tlachd an leabhar mar seo, gu bheil a h-uile duine dha rèir fhèin a' dol troimhe agus a' lorg rudan a tha a' còrdadh riutha seach a dhol a dh'innse a h-uile càil a th' ann. Ach 's urrainn dhuinn a ràdh le cinnt gu bheil e làn ulaidhean agus tha gu lorg daoine rudeigin, rudeigin, rudeigin a chòrdas riutha le cinnt, oir, you know, a bharrachd air gur e a' chiad dàn as fheàrr leinn. Aig a' cheann thall, tha iomadh beachd a' dol an lùib sin, tha fios agam. Agus Niall, tha mi a' dol a thighinn thugadsa airson an ath dhàn, agus tuigidh daoine gur iongantach mar a tha dàn agadsa às an leabhar, agus gur iongantach mar a tha thu fhèin uabhasach moiteil mar sin cuideachd. Saoilidh mi gu bheil tòrr de bhàird às an 20mh linn às an leabhar gun teagamh, ach tha tòrr bhàird air a bhith againn às an 20mh linn. Agus tha, dìreach airson beagan innse do dhaoine mu dheidhinn Niall, tha dà leabhar bàrdachd aig Niall an clò, Beatha Ùr agus Suain nan Trì Latha, agus tha fios agam gu bheil an treas leabhar an ìre mhath gus nochdadh, nach eil, Niall, agus gur e Fo Bhlàth an t-ainm a th' air sin. 'S e, thàinig na dearbhaidhean an-dè, 's tha iad air a' bhòrd an seo. Tha mi ag obair air na dearbhaidhean an-dràsta. Uill, meal do naidheachd air sin. Agus meal do naidheachd air an dàn àlainn a tha thu air faighinn dhan an leabhar, agus 's e Beatha Ùr an t-ainm a th' air, agus bu mhath leam gun innseadh tu dhuinn beagan mu dheidhinn, mus aithris thu e. Sgrìobh mi e bho chionn còrr is 10 bliadhna, rinn mi snaidhlean beag mu dheidhinn air Twitter, na diofar chruthan a th' air a bhith air an dàn seo an uair sin. Is uaireannan bidh thu ag obair gu cruaidh air dàn, no bidh mi fhìn ag obair gu cruaidh air dàn, ach uaireannan thig na rudan as fheàrr gu math luath. Agus mas math mo chuimhne, thòisich mi a' dèanamh an dàn seo anmoch air an oidhche air an trèana air ais dhachaigh eadar Dùn Èideann agus Glaschu. 'S e dàn pòsaidh a rinn mi do mo bhean mus do phòs sinn. Agus bha mi a' smaointinn air òrain, tòrr de na dàin às an leabhar seo, 's e òrain a th' annta, agus ged nach do chuir mi fhìn fonn ris aig an àm, 's e dìreach, 's e dàn a bh' ann, no òran gun cheòl. Às dèidh sin, chaidh ceòl a chur ris, leis an t-seinneadair Èireannach, Dominic MacGilleBhrìghde, agus tha iomadh seòrsa de bheatha air a bhith aige on uair sin, ach air dòigh 's e dàn gu math sìmplidh a th' ann, saoilidh mi. Beatha ùr. Seo na faclan leis an tòisich sinn, beatha ùr le dòchas agus gràdh. Seo na geallaidhean a chumas sinn, a dh'aindeoin tìde, seargaidh no bàis. Seo na bilean leis am pòg sinn, a' cur dar stòras toileachais is àigh. Seo na sùilean leis an coimhead sinn, air a' ghrèin dol fodha sa ghealaich làn. Seo na casan leis an ceumnaich sinn, bho lìon ìseal do na reultan àrd. Seo an talamh far an cuir sinn, a bha roimhe falamh agus bàn. Seo am baile far an coisich sinn còmhla, dèanamh gàire air gach sràid. Seo na h-àiteachan dhan tèid sinn, is sinn a' siubhal, do làmh-sa na mo làimh. Seo an leabaidh far am faigh sinn tlachd tro oidhcheannan gu briseadh-latha. Seo na siotan geala leis an seòl sinn, bho ar dachaigh an seo gu tìr thar cràidh. Seo na fainnean òir a bheir sinn, nach bris ged a ruitheas gach ràith. Seo an gaol gun smàl a th' eadarainn, a bheòthaicheas gach sreath, gach rann, gach dàn. Àlainn dha-rìribh, Niall. Beatha ùr, tapadh leat gu dearbh. Agus tha mi air a bhith a' lorg pìos ann an Gàidhlig airson a thèid aithris aig pòsadh an Aiflein ann an Glaschu, so tha mi a' smaoineachadh gun d' lorg mi e anns a' phìos. Ò, tapadh leat. Bhiodh sin àlainn. Tha e dìreach àlainn. Bha mi eòlach air an rann seo, cha do bhuail e mi dìreach gus an t-seachdain seo cho iomchaidh 's a bhiodh e, so tha e dìreach àlainn. Nise, tha mi a' faicinn gu bheil sinn air ceist fhaighinn, so tha mi dìreach a' dol ga faighneachd an-dràsta fhèin, agus tha i a' tighinn bho Sheòna NicEanraig, 's tha i ag ràdh, robh e doirbh taghadh a dhèanamh eadar bàird bho dhiofar sgìrean? Tha cuid de dh'àiteachan far a bheil iomadach bàrd ach sgìrean eile far nach eil uiread de roghainnean ann, so an robh sibh a' faireachdainn uallach gum bu chòir gach eilean, sgìre no dùthaich a bhith air a riochdachadh anns an leabhar? Uill, 's e deagh cheist a tha sin, robh sin na uallach dhuibh, Jo? Uill, bha agus cha robh. Bha sinn a' feuchainn ri na b' urrainn dhuinn de sgìrean a chunntadh, ach aig a' cheann thall, 's e an dàn fhèin, a' bhàrdachd fhèin, air an robh sinn, a bha sinn a' taghadh. Agus mar a robh, uill, tha mi a' creids', nam biodh 200 air a bhith ann, nam biodh 200 dàn air a bhith ann, bha barrachd sgìrean, barrachd eileanan air a chunntadh. Ach mar a bha, bha sinn air ar cuingealachadh gu 100 dàn. Agus rinn sinn oidhirp air rud a dhèanamh cho farsaing 's a b' urrainn dhuinn. Bha sinn gu math cinnteach gun robh sinn ag iarraidh dàin à Canada, agus dàin bhon diaspora mar gum biodh, à Canada, New Zealand no Australia, gum biodh sin ann a bharrachd air dàin à Alba. Ma dh'fhàg sinn sgìre no bàrd às, uill, 's dòcha gum bi volume 2 ann. Cò aig a tha fios? Uill, tha gu leòr ann airson volume 2 gun teagamh, nach eil? Tha mi a' smaoineachadh gun rinn sibh deagh, gun d' fhuair sibh measgachadh math anns na sgìrean agus anns na linntean cuideachd. Tha mi a' faicinn gu bheil rud beag eile seo agam agus bu mhath leam dìreach a leughadh, mas tèid e às mo chuimhne. Tha seo a' tighinn bho Mhairead Stewart. Cho àlainn a bhith gad chluinntinn fhèin ag aithris am pìos bàrdachd tiamhaidh o Dana agus an dual-chainnt ruadh. Cumhachdach, tha i ag ràdh, tha sin snog dha-rìribh. Agus tha, nach buidhe don tè a fhuair an dàn àlainn sin bho Niall, o uill, sin Claire, a Mhairead, agus nach buidhe gu dearbh, tha i dìreach àlainn. Agus tha na ceistean a' tuiteam a-steach a-nis, mo chreach, tha i air, tha Niall ag ràdh. Agus ceist a' tighinn bho Mhark Ringe, ceist do Jo is do Phàdraig, a bheil dàn a dh'fhàg sibh às bho nach robh e air a mholadh le duine eile a bha sibh gu pearsanta air taghadh? So, dàn nach do chuir sibh ann an leabhar, nach do mhol duine eile ach bha sibh miannach a chur ann. Tha mi a' smaoineachadh gur e sin a tha e a' faighneachd. Bha gu leòr dhiubh sin a bhithinn fhìn, nan robh dìreach taghadh pearsanta agam fhìn a bhiodh ann, tha gu leòr dàin a bhiodh ann, ach gu h-àraidh tha mi a' smaoineachadh le dàin an latha an-diugh, no dàin as ùire, bha sinn nas dualtaiche a' dol le roghainnean bhon t-sluagh air fad, no bruidhinn ris a' phanail agus dìreach gus am bi faireachdainnean aig a h-uile duine gum bu chòir dhan dàn a bhith ann, no am bi iomchaidh, no chan e dìreach gu bheil mi ag iarraidh, gun robh mi ag iarraidh gum bi mo charaidean ann, no rudan mar sin, agus bha an cunnart sin ann. Bidh sin a' tachairt ge-tà, tha corra pìos bàrdachd a th' agam mar dàn a 101. Tha e duilich agam ann a shin, agus chan e dìreach na 100 dàn sin. Ceart, a-nis, tha mise a' dol gad chur air an spot, a Phàdraig, an-dràsta. Oir chan eil ach latha no dhà bho fhuair mise an leabhar seo, agus tha mi fhìn dìreach air a bhith a' dol troimhe. Ach 's urrainn dhomh innse dhan a' mhòr-shluagh gu bheil dàn agad fhèin ann anns an taghadh. 'S e An t-Sionann an t-ainm a th' air. 'S tha mi a' gabhail ris gur e Jo a thagh seo. Nach b' e thu fhèin a thagh e co-dhiù, gur e Jo agus am panail a thagh e. Agus mas urrainn dhomh dìreach a' chiad phàirt a leughadh. Nuair a bha mi sa bhun-sgoil, fhuair mi teine sleamhainn tana. far an cuirinn maclan sgrìobhte sgoltaidhean pàipeir. Agus nach iongnadh gu bheil thu an-diugh nad bhàrd, a Phàdraig, tha mi dìreach a' smaoineachadh gu bheil sin cho snog. Am bu chaomh leat, cha do dh'inns mi seo dhut ro làimh, ach am bu chaomh leat an dàn a leughadh dhuinn an-dràsta? Fhuair mi na faclan sin mìos air ais bho mo mhàthair. Dìreach na faclan beag bìodach air a ghearradh a-mach, faclan mar na bun-sgoil, faclan mar càr no banana. Chan e faclan uabhasach fhèin domhainn a bh' annta. An Teine. Nuair a bha mi sa bhun-sgoil, fhuair mi teine sleamhainn tana, far an cuirinn maclan sgrìobhte sgoltaidhean pàipeir. Chan eil cuimhne agam air iomadh ach air cho doirbh 's a bha fosgladh gun ainmearan is gnìomhairean a loim a-mach às mar bhradan à lìon. Iarchall bhalbh mo chànain. A' snàmh gu sìorraidh gu dachaigh chaillt, nam cheann tha an teine air meirgeadh, 's cha tèid fhosgladh gun bhristeadh saillt. Mar a thuirt thu, chan e roghainn agam fhìn a bhiodh ann, 's e roghainn Joe a bh' ann, cha robh, yeah. Bu chòir dha bhith ann. Mas urrainn dhomh, tha mi a' smaoineachadh gur e 'S e mo roghainn-sa a bh' ann, ach bha e cuideachd air a mholadh le barrachd gu aon duine, mas math mo chuimhne, agus tha e a' còrdadh riumsa, agus, uill, b' fheudar do Phàdraig gèilleadh. Uill, tha mi ag aontachadh leat an sin, tha e snog dha-rìribh. Agus a Phàdraig, mi gam balach òg, tha sin, tha mi ag iarraidh fàidheadaireachd, mi ga faicinn, Pàdraig MacAoidh am bàrd. Tha mi a' smaoineachadh nuair a bha mise òg, bha mi ag iarraidh a bhith nam neach-aithris air ball-coise. Agus tha cuideigin eile às an teaghlach a' dèanamh sin, so is dòcha. Agus a bheil fear eile às an teaghlach, nì bàrd a th' ann fhèin, de bhreac? Bidh feum agad faighneachd ris. 'S dòcha gur e, agus 's dòcha gun deach na bhuaithe ceàrr, chan eil fhios agam. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi air faighneachd dha roimhe seo is cha robh e uabhasach cinnteach innse dhomh, chan eil mi a' smaoineachadh. Tha, dè mu dheidhinn gun cluinn sinn dàn eile, ma-thà, 's tha mi a' dol a thilleadh thugadsa, Anna, chaidh iarraidh oirbh dàn a bharrachd air na dàin agaibh fhèin a thaghadh airson aithris dhuinn a-nochd, agus airson innse dhuinn dè thagh agus carson. A bheil thu gam chluinntinn, Anna? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil thu air mute, a bheil? Bha cus cabhag orm son tòiseachadh agus cha do chuimhnich mi mic a chur air, duilich. 'S e an dàn a tha mise, 's e earrainn airson, 's e aon de na dàin fada a tha seo, tha mi cinnteach, robh sibh a' bruidhinn, Joe, a dh'fheumadh a ghearradh sìos agus fiù 's airson a leughadh a-mach a-nochd, 's e dìreach dh'fhaodadh tu an rann mu dheireadh, tha mi a' dol a leughadh. Ach earrainn a-mach à Spiorad a' Charthannais le Iain Mac a' Ghobhainn, Iar-Seadair. Dàn cumhachdach dha-rìribh. Tha mi a' teagasg modailean litreachais nam obair agus a h-uile turas tha mi a' leughadh seo, 's e, tha sin a-steach orm, 's e na tha ann, na tha ag ràdh, tha gu mì-fhortanach fhathast cho fìor. Agus còrr is 100 bliadhna air a dhol seachad bho chaidh a dhèanamh agus tha na faclan aige fhathast cho cumhachdach agus cho làidir 's a bha iad nuair a chaidh an cur an clò an toiseach. Agus 's e seo far a bheil e a' bruidhinn mu dheidhinn dìth caoimhneas anns an t-saoghal agus mar a tha daoine gan cur fhèin air thoiseach air chàch agus bruidhinn air, is e, dè feum a th' ann a bhith gad àrdachadh fhèin anns an t-saoghal, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil na rannan mu dheireadh air leth cumhachdach. A Bhreatainn, tha e nàrach dhut, ma ghàirmear ann do sgèil, gun bhuin thu cho mì-nàdarrach rid fhìor-luchd àlainn fhèin. An tìr bha aig na gaisgich ud a sheasair gu nad fheum, a thionndadh gu blàr spòrsa do na stròdhalaich gun bheus. Nach dìbligh cliù ar mòr-uaislean na fir as neònaich mìn, Carson a tha iad mòr-chùiseach 's iad beò air spòrs gun chiall? Nan còmhdaicheadh na rua-chearcan le muachar uachdar slèibh, 's e siud a b' fheàrr a chòrdadh riutha na sràidean òir air nèamh. O cruinnich measg do shòlasan fhir fhòirneart làidir chruaidh, dè m' bàs no m' pian a dhòirtear ort airson do leòin fhir sluaigh? 'S e osnaich bhròin nam banntraichean tha sèid do shaidhbhris suas, gach cupan fìon a dh'òlas tu, 's e deòir nan ainnis truagh. Ged thachradh oighreachd mhòr agad, 's ged ghèill na slòigh fod smachd, tha am bàs is laghan geur aige, 's gum feum thu gèill da reachd. Siud uachdaran a dh'òrdaicheas co-ionann còir gach neach, 's mar oighreachd bheir e lèine dhut, 's dà cheum do thalamh glas. 'S e siud as deireadh suarach dhut, thusa fhir an uabhair mhòir, led thumannan 's led mhàirlinnean a' cumail chàich fo bhròn. Nuair gheibh thu an oighreachd shàmhach, bidh d' àrdan beag gu leòr, cha chluinnear trod do bhàillidh ann, 's cha chuir maor grànda air reothadh. An sin molaidh Fhiachnai nàigeach thu, cho tàirceach 's a bhios d' fheòil, nuair gheibh i air do chàradh thu gu sàmhach air a bòrd. Theiridh, 's e fear miadha tha seo, tha math do bhiast nan còs, on rinn e caol na ceudan gus e fhèin a bhiathadh dhòmhs. Sin làidir dha-rìribh, Anna. Agus nuair a bhios tu, leig mi cluinntinn fhathast, tha mi a' smaoineachadh gu bheil thu air mute a-rithist, Anna, siud thu. Dìreach a' smaoineachadh air na h-oileanaich, dìreach a' smaoineachadh air na h-oileanaich a bhios agad a' dèanamh litreachais, tha, ciamar a tha iad a' gabhail ri dàn mar sin an-diugh, a' smaoineachadh air uachdaran agus mar a tha fearann agus rudan fhathast an teis-meadhan, tha strì ann an tòrr àiteachan. 'S e sin, 's e, tha mi a' smaoineachadh gu tha gam bualadh, 's e gu bheil, 's e seo rud a chaidh a dhèanamh bho chionn còrr is 100 bliadhna agus an t-uabhas dheth fhathast fìor an-diugh a thaobh, 's e, na daoine cumanta, na daoine àbhaisteach, ach cuideachd an teachdaireachd làidir mhoralta a tha a' ruith tron an dàn air fad, 's e gur e gum bu chòir do dhaoine a bhith nas bàidheil dha chèile, a' cuideachadh càch a chèile, an àite a bhith dìreach a-mach air an son fhèin, agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin an rud a tha gam bualadh, tha iad a' smaoineachadh gur e seo bàrdachd a tha iad a' dèanamh, ach tha an teachdaireachd fhathast a' buntainn ris an là an-diugh, gu mì-fhortanach. Tha Jo agus a Phàdraig, dh'iarr mi air an dithis agaibhse pìos a thaghadh cuideachd, agus tha fhios agam gu bheil sibh dèidheil cha mhòr a h-uile càil a th' ann. Ach dèan thugainn san toiseach, a Phàdraig. Nam biodh roghainn agad, tha, a-mach às na 100 a tha seo, dè bhiodh tu airson a thoirt gu aire dhaoine? Uill, tha mi a' dol a leughadh pìos agus ann an dòigh 's e freagairt a tha seo dha ceist Shona cuideachd. Chan e uallach a bh' ann ann an dòigh a bhith a' coimhead air sgìrean eadar-dhealaichte, ach tlachd. Bha e a' cur ormsa co-dhiù a bhith a' leughadh dàn às ùr agus b' urrainn dha a bhith dìreach leabhar de 100 dàn à Leòdhas. Bàrdachd Leòdhais a dhà. Ach cha robh sinn ag iarraidh sin, agus thug e orm a bhith a' dol air ais gu pìosan nach robh mi air leughadh roimhe, agus faighinn a-mach, ok, tha an sgrìobhadair ainmeil seo, no an sgrìobhadair cho làidir seo, agus bu chòir dhomh tòrr a bharrachd aire a thoirt dha no dhi. Agus bha mi air Maraichean nan Cuantan le Flòraidh NicPhàil a leughadh nuair a thàinig e a-mach, ach bha e air an sgeilp agam agus cha deach mi air ais thuige gus an deach a mholadh, agus nuair a leugh mi Dùn an Dannsair a-rithist, bha e dìreach cho aotrom agus làidir aig an aon àm, agus bha sinn ag iarraidh gum bi sin aig deireadh an leabhair, mar gum bi, gum bi an leabhar, gum bi, aig an deireadh gum bi an leabhar aotrom, gum bi spòrs againn. Seo Dùn an Dannsair. Is mise an lasair dhearg, an gille mìrein. Is mise an teine àrd siùbhlach, an dannsair fìnealt. Mo chasan pasgte am brògan riabhach, gearradh shìnteag, pian is cràdh mo chaitheamh-beatha is m' ìobairt. Is mise an eala bhàn, 's mo chridhe briste, is mise trìleachan na tràghad a' sìor-chlisgeadh, is mise an ite air an oiteag na fìor-chlise, is mise am fallas air an uisge soillse priobadh. Mo chasan dubh, mo chasan dubh, 's mo chinn cho mear, mo chinn cho mear. Àlainn. Tha e gad fhreagairt cuideachd, a Phàdraig. Agus tha mi a' faicinn, mus tig mi thugadsa, Jo, tha ceist againn an seo dhan a' phanail, am b' urrainn do Jo is do Phàdraig, dha na trì dàin a thaghadh a bheireadh iad leotha gu Desert Island. Nise, tha mi gad chur air an spot an sin cuideachd, chanainn, ach 's dòcha gum faod thusa a bhith beachdachadh air sin, a Phàdraig, fhad 's a tha Jo ag innse agus ag aithris dhuinn mun a' phìos a tha i fhèin anns an leabhar. Uill, bha dhà no trì adhbhar agam airson an dàn a tha seo a thaghadh, agus 's e aon aca, 's e dìreach gun e latha cuimhneachaidh nan cogaidhean a th' ann an-diugh. Adhbhar eile, 's e dàn a th' ann a chaidh a sgrìobhadh le Niseach, sgìre às na thogadh mi fhìn. Agus tha mi a' creidsinn gu bheil mi gu math fortanach bhon bha Aonghas Caimbeul, an t-Suillean, mar b' fheàrr dhan athair e. Bha e tric anns na seasgadan, tha mi a' creids, bha e a' dèanamh chèilidh air mo phàrantan, thigeadh e air a' bhaidhc, 's chuireadh e seachad fad an iomairt ann a shin. Agus a' coimhead air ais air an-diugh, tha mi a' smaoineachadh gun robh mi uabhasach fortanach gum b' urrainn dhomh suidhe agus èisteachd ri na sgeulachdan aige agus na bh' aige ri ràdh. A-nis, mar a tha sibh eòlach air, gabhaidh e dhan an Arm Ceangailte, bha e anns an Arm Ceangailte eadar an dà chogadh agus thug sin e fada air falbh à sgìre Nis, thug e greiseal an Èirinn a Tuath agus an uair sin bha e còmhla ri buidheann shaighdearan a bha a' feuchainn ri sìth a chumail air a' chrìch eadar na h-Innseachan agus Afghanistan, agus tha mi a' smaoineachadh gun robh e sia no ochd bliadhnaichean thall an sin. Sin an rud a chunnaic e, am measg nan rudan tha e ag ainmeachadh, chunnaic e Mahatma Gandhi, 's dh'èist e ri òraid bhuaithe, agus cuideachd chunnaic e Amy Johnson, agus 's e beachd gu math bochd a bh' aige air a' phlèan aice. Agus ma tha sibh airson tuilleadh dhen a th' ann san a chunnaic e air a' chuairt, dìreach gun tèid sibh a leughadh mu dheidhinn anns an eachdraidh-beatha mhìorbhaileach aige, Suathadh Riamach Ruadh. Ach nuair a bhris an dàrna cogadh a-mach, ghabh e air ais dhan an arm agus chaidh e dha na Seaforths. Bha seo ann an dìreach bliadhna thòisich an cogadh. Agus chaidh a ghlacadh leis na Gearmailtich aig Saint Valery ann an 1940. Agus bha e air a' mharch mhòr tron Ghearmailt dhan a' Phòlainn, agus thàinig e beò tron a sin. Chuir e an còrr dhen a' chogadh seachad ann an campaichean prìosanach anns a' Phòlainn, gus an deach a shaoradh, tha mi a' smaoineachadh, anns a' Ghiblean, 1945. Tha fhios againn aon de na rudan a bha a' cumail a mhisneachd ris fhad 's a bha e na phrìosanach gu robh e a' dèanamh dàin. Agus tha aon de na dàin a rinn e aig an àm seo, 's e Smuaintean am Braideanas ann am Pòland, 1944 an t-ainm a th' air. 'S e dàn fada a th' ann. Agus anns an dàn tha e a' beachdachadh, tha mi a' creids, air na rudan a tha e ag ionndrainn. Ach ann an dòigh tha e làn dòchas, bhon tha e cuideachd a' beachdachadh air na rudan a tha e a' miannachadh a dhèanamh nuair a thig an t-sìth agus nuair a gheibh e saorsa. Agus chan eil mi ach a' dol a leughadh earrann gu math goirid dheth, 's e seo an t-siathamh earrann, far a bheil e a' smaoineachadh air a bhith a-muigh ann an geòla no ann an sgoth no eathar far cladaichean Nis. Agus tha e ga chur: Siùbhlaidh mi a-rithist an fhairge am bàta canaip agus sheòl. Riasladh Garraghal nan Mòr, sìnte ri onadh muir siar. Dìon astar is searraidh siabadh cabhadh fo sròin, sìos gu Cragan na Beòil, ga roiseadh na mharcaisìn. Stìll air gualainn an fhuaraidh, sradadh thuabag air bòrd, sluaisreadh nan stuagh le ceòl, dol fodha 's a' togail a cinn. Fiaradh fiacail na gaoithe, snìosail a' cruinn 's a' còrd, iasgaidh fo loingseachadh eòlach, sròineadh tron mhuir le sian. Mìorbhaileach. agus gu dearbh fhèin mar a tha thu a' moladh an suath-chreimeadh romhad seo, tha còir aig a h-uile duine an leabhar sin a leughadh, nach eil? Chanainn-sa gu bheil. Ò, tha. Gun teagamh sam bith. Ceud taing airson sin a chur an cuimhne dhuinne gu cinnteach. A bheil thu air a bhith beachdachadh, a Phàdraig, air na Desert Island dàin? Tha, tha, tha. But còmhla ri Daoine an Dannsair, mar a bha mi ga leughadh, bhithinn airson Uamh an Òir, an t-òran Uamh an Òir, a chur a-steach an sin. Dìreach leis gu bheil e cho neònach. 'S e pìos bàrdachd às a chiall a th' ann. Ach na fuaimean ann, agus tha an òran air a bhith agam bho bha mi gu math, gu math òg. Agus am pìos mu dheireadh, 's e, agus bha mi air bruidhinn mu dheidhinn roimhe, Birlinn Chlann Raghnaill le Alasdair MacMhàrtainn Alasdair. Tha e ag innse dhuinn mar as urrainn dhut bàta a chur air dòigh gus an eilean fhàgail, ma tha thu ag iarraidh. Ach cuideachd tha e a' bruidhinn mu dheidhinn a bhith a' dol tro stoirm agus gu tighinn gu cala sàbhailte aig an deireadh. Agus nan robh mi air Desert Island, mar gum biodh, tha mi sgìre gum bi mi ag iarraidh an teachdaireachd sin. Teachdaireachd a tha mi a' faireachdainn an seachdain seo co-dhiù, gu bheil sinn air tighinn tro rudeigin, gu bheil sinn 's dòcha a' tighinn gu cala beagan eadar-dhealaichte. Uill, gu cinnteach, tha an naidheachd rud beag nas dòchasaiche bho chionn là no dhà, ach aig an aon àm, ach rud beag de dh'eagal ort gur dòcha gu bheil e a' tighinn caran tràth, ach co-dhiù, bidh sinn an dòchas gun tig a h-uile càil mar a thathas a' gealltainn dhuinn. Tha, Jo, a bheil, a bharrachd air rud a phullan, a bheil dà dhàn eile 's dòcha a mhiannaicheadh tu fhèin a thoirt leat gu Desert Island? Uill, tha sin uabhasach duilich, agus mholadh duine riamh a' Desert Island Discs nach tuirt cho duilich 's a bha e. 'S e sin a' chiad rud a tha a h-uile duine ag ràdh. Agus tha mise dìreach ann cuideachd. Aon rud a chanainn, 's dòcha an taghadh a bheir mi dhut an-diugh, nach e sin an taghadh a bheir mi dhut a-màireach. Tha mi a' smaoineachadh, 's e rud cho pearsanta a th' ann am bàrdachd, agus tha e a rèir dè an sunntas a bheil thu agus cò tha thu a' smaoineachadh, 's dè tha dol nad bheatha fhèin aig an àm. Dà dhàn a bheirinn leam gu Desert Island. Uill, nan t-sùlaisgeir no rònaigh a th' ann. Sin e. Leis sin, ceart gu leòr. Chan eil gu dearbh. 'S caomh leam uabhasach an dàn Dealbh mo Mhàthar aig Meg Bateman. Agus tha bàrdachd aig Meg a' còrdadh rium co-dhiù. A-rithist, tha mi a' smaoineachadh, tha rudeigin uabhasach snog mu dheidhinn, 's caomh leam dàn aig Dòmhnall Iain Dhonnchaidh à Uibhist a Deas, agus bha mi fortanach a-rithist gun thachair mi ris, ag obair còmhla ris air a' chiad leabhar Uibhist a Deas aige. Agus tha laoidh ann a bhios sinn a' cluinntinn tric aig, ma thèid thu dhan eaglaisean Caitligeach, Do Làmh, a Chrìosda. Agus a-rithist, tha mi a' smaoineachadh gun e dàn air leth a tha sin. So, sin na dhà a th' agam an-diugh. Math dha-rìribh. Nise, cha do dh'fhaighnich Jo seo, tha mi dol a chur an aon cheist air Niall agus Anne. A bheil sibh air a bhith a' beachdachadh air dè na dàin a bheireadh sibh fhèin leibh gu Desert Island? A-mach às an leabhar, tha mi a' ciallachadh. Niall? Uill, tha mi glè thoilichte faicinn gu bheil cuid de na dàin as sine a th' againn anns an leabhar seo, agus tha dàin an seo nach dèan mi aithris air, chionn chan eil mi nam eòlaiche a thaobh mar a tha e ga fhuaimneachadh, ach tha e dìreach àlainn, agus 's e sin M' anam do sgar riumsa roimh, le Murchadh Albannach Ó Dálaigh. Tha dithis le O aig toiseach an t-sloinnidh anns an leabhar seo, mi fhìn agus Murchadh, agus tha mi gu math dòigheil gur e sin an companaich a th' agam. Ach co-dhiù, 's e dàn àlainn a th' ann agus dàn air leth brònach a th' ann, agus 's math gu bheil an nòs àrd sin air a riochdachadh. Cuideachd, tha dàn nas fhaisge air mullach an leabhair, Èabha, le Deborah Moffat, as toil leam gu mòr, agus 's ann mu dheidhinn a bhith anns a' ghàrradh, agus 's e gàrradh gu math àbhaisteach a th' ann, tha e coltach, seach gàrradh Phàrais, agus tha e ag ràdh aig an deireadh gu bheil i fhathast ann an Èden a dh'aindeoin 's gu bheil i fiosrach air math agus olc. Agus is toil leam sin, chan urrainn dhomh mìneachadh buileach carson, ach is toil leam sin. Uill, cluinnidh sinn an dàn sin, tha fhios agam, 's dòcha seachdain bhon a-nochd, tha sinn gu bhith a' dèanamh tachartas eile aig am bi Deborah Moffat còmhla rinn, agus tha mi cinnteach gu bheil gu leòr iarraidh an dàn sin aithris dhuinn cuideachd. Dè mu do dheidhinn-sa, Anna? Dè bha thu a' dol a... Uill, rinn Niall a-rithist e. Tha mi a' smaoineachadh, an dàn a sguir agam, so rinn dàn cho àlainn. So tha dìreach, a-rithist, bha mi ga dhèanamh tro mheadhan na Beurla le clas eile a bh' agam agus fiù 's anns an eadar-theangachadh. Bha e a' còrdadh fìor mhath ris na h-oileanaich, bha iad dìreach, is bha iad a' smaoineachadh gun robh e mìorbhaileach. Tha, 's dòcha, 's e, aon a dh'fheumainn a thoirt leam air sgàth 's gu bheil ceangal teaghlaich ann gur e Òran Chaluim Sgàire. Oir an duine agam, tha sinn de shliochd Uilleam Sgàire, an aon duine dhen an teaghlach a dh'fhuirich ann am Beàrnaraigh. Agus leis a sin, agus òran air a bheil mi air a bhith eòlach bho bha mi gu math òg agus gu math measail air bho bha mi òg. Fìor thaghadh math a tha sin cuideachd. Tha mi mothachail gu bheil an uair a' ruith oirnn an seo agus tha aon cheist eile tha mi airson faighneachd, 's tha i seo a' tighinn bho Anella NicLeòid. Tha leabhar dìreach àlainn, rud a tha, gar toirt air turas inntinneach le ulaidhean prìseil, leabhar gun teill mi tric agus tha an leabhar fhèin cho math nad làmhan agus cho furasta fhosgladh. Dè cho cudromach agus a bha an cumadh aige dhuibh, do Jo agus Pàdraig, agus tha e uabhasach furasta làimhseachadh san taobh sin. Ach tha cumadh leabhar cudromach, nach eil, a Phàdraig? Gun teagamh sam bith. Bha sinn ag iarraidh gum bi na duilleagan cha mhòr, nach bi iad ro fussy, nach bi iad ro busy, gum bi e furasta na dàin a leughadh, gus nach bi notaichean ann no rudan mar sin, agus gum bi e tlachdmhor a bhith a' dol tro na duilleagan. Agus tha Luath Press air obair iongantach a dhèanamh air an leabhar, tha an còmhdach cho brèagha, tha e air an sgeadachadh gu math, agus chan urrainn dhuinn ach taing mhòr a thoirt dhaibhsan. Fhad 's a tha mi ann, taing cuideachd dha Iain S. Mac a' Phearsain a rinn cuid de na h-eadar-theangaichean còmhla riumsa, gu h-àraidh air M' Anam, am pìos bàrdachd M' Anam do Sgar Riumsa a-raoir, bha an dithis agaibh aithris air. Bha sinn a' bruidhinn mu dheidhinn 's dòcha làithean eile. Aye, cha tug sinn iomradh air na h-eadar-theangaichean, ach nì sinn sin an t-seachdain sa tighinn, tha mi a' smaoineachadh. Ach bha mi dìreach airson taing a thoirt dha, 's e obair iongantach a rinn Iain còmhla rinn cuideachd. Math dha-rìribh, uill, tha mi an dòchas gu bheil siud a' freagairt do cheist, Anella. Mar a tha mi ag ràdh, tha an uair a' ruith oirnn agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil mi air faighinn tro na ceistean air fad agus leis sin, chan eil agamsa ri dhèanamh ach taing mhòr a thoirt dhan a' cheathrar agaibh airson a bhith còmhla rinn a-nochd, air a bhith cho math bruidhinn ribh, fiù 's ged a tha ann às an t-suidheachadh àraid annasach a tha seo. Ach taing gu dearbh dhuibhse, agus taing do Luath Press agus do Chomhairle nan Leabhraichean airson seo a chur air dòigh, agus gu seachd àraidh do mhuinntir Dhùn Èideann airson seo a chumail mar phàirt de Sheachdain na Gàidhlig, agus tha tòrr thachartasan aca an t-seachdain seo, agus tha mi fhìn an dòchas a ghabh gu virtual, gu cuid eile dhiubh cuideachd, air a bhith math dha-rìribh. Bu chaomh leam cuideachd taing mhòr a thoirt do Joe Sanders, ged nach eil sinn ga fhaicinn, tha e air cùl gnothaich an seo aig Comhairle nan Leabhraichean agus ciamar a tha rudan teicneòlas a' dol, agus tapadh leibhse gu dearbh. Tha mi an dòchas sibhse a tha san èisteachd, ma chòrd seo ribh, agus ciamar nach còrdadh e, agus sinn a' bruidhinn mu dheidhinn bàrdachd agus an leabhar àlainn seo. Bidh cothrom eile agaibh tighinn còmhla rinn seachdain bho a-nochd aig 7 uairean, nuair a bhios sinn a' bruidhinn mun leabhar a-rithist, ann an cuideachd Deborah Moffat, agus bidh sin mar phàirt de Sheachdain Nàiseanta Leabhraichean na h-Alba, agus bidh sin aig 7 uairean. Mar sin, tha mi an dòchas gun urrainn dhuibh a bhith còmhla rinn son sin, ach an-dràsta bhuainn uile seo, oidhche mhath agus beannachd leibh. Tìoraidh an-dràsta.